ຜ້າຄອຍເນາະ ຊັ້ນແຕ່ຜ້າຄອຍເນາະ ຜ້າຄອຍຍັງບໍ່ກ່ຽວເນາະ. Rong vau lo, rong vau rong liu. Sai lawv kuv nyob coob coob lawv tshav pob na. Tshav pob lub kuv tab pawg nram, hnub no tsis kawm ntawv xwb. Lawv pov pob lawv pov nram, noj lawv tuaj ua si xwb, hais yuam kev lawm. Hu, nce xaim nyas no ne, ua kiag no tos pham qhais muaj xaim nyas lawm, thaiv tsis tau tus no mas hluas nkauj hluas nraug tuaj sib tw tuaj leeb qhov no, leeb tsis kawm ntawv tim no hmo ntuj mas npaum nkaus ib lub npawg lub nyas hmo ntuj na. Lawv ua kiag tau tus nce xaim nyas no ces tsis muaj neeg tuaj no, muaj tsawg tus xwb. Nyias pw nyias vaj nyias tsev muaj xaim nyas na, rau pham qhais no. Kam kawg no tsis kam cas, kam kawg no tsis yog. Koj niag cas tsis kam kaj.